Azul, azul akk fell-awen. Ssarameɣ aql-iken akk bxir wa ɛla xir tettilim. Yeɛni, tikkelt-agi ad d-hedreɣ i tullas. D waṭas deg-kent i d-iceggɛen amisaj, les messages, Messenger, tennamt-iyi-d ɣef eyeliner-agi xeddmeɣ akkagi i wallen-iw, anda i t-id-uɣeɣ. Uɣeɣ-t-id rxis, rxis, rxis mliḥ, mliḥ, di Primark, i wigad i yettilin di l'Europe. Voilà, ha-t-aya, ccɣel d tapansut. Umbeɛd dikint, mačči d eyeliner-nni n waman, xaṭi, kan akkagi, ad s-terrem tapansut-agi ar daxel. Ma yella akka d ḥmimuc-agi daɣen teqqaremt-d fell-as, d wagi ur yesɛi ara isem, uɣeɣ-t-id di Wish par internet. Ma d eyeliner qqaren-as brush gel eyeliner. Ha-t-aya. Ssarameɣ le message yewweḍ-ikent a tullas, i tigad i yellan di Fransa, neɣ di Italie, neɣ di l'Espagne, neɣ di Marikan. Je pense ahat yella Primark partout. Voilà, amack-it mliḥ mliḥ, ha-t-ah d aberkan, yeɛni berrik mliḥ mliḥ. Umbeɛd mi ara txedmemt, ur yettekkes ara, vraiment yettkaw, même si zeɛma ad yili uzɣal et tout, nekkini mi ara t-xedmeɣ amack-it, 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 d lɛali-t. Tanemmirt.